Konselleiru Másimu José Naimori Bucar preenxe tan deklarasaun iha PCIC liga ho kazu anteriór hafoin presta deklarasaun iha edifísiu PCIC, tuku 9 dadeer. Sesta-feira ne'e, advogadu privadu Konselleiru Másimu José Naimori Bucar nian hatete, Naimori presta tan deklarasaun iha PCIC liga ho kazu anteriór. Tuirmai, akompaña deklarasaun kompletu husi advogadu privadu Naimori Bucar, Ismael Assunção Lopes. Ohin, kliente nia prezensa, kliente nia prezensa hanesan konselleiru, no mós hanesan prezidente, mai PCIC kumpre de'it ba notifikasaun tuir prosesuál penál, ne'ebé mak tuir artigu 90, kuandu simu notifikasaun imediata tenke komparese tuir data ne'ebé mak dezigna iha notifikasaun laran. Tanba ida-ne'e mak ohin mai. Maibé ba prosesu ne'ebé ohin mai, mai kontinua presta deklarasaun de'it. Mai presta deklarasaun de'it ba prosesu ne'ebé mak anteriór presta tiha ona iha ne'e. Komu Ministériu Públiku ou na'in ba titulár ba prosesu ne'e iha dúvida, entaun hodi redistribui fila fali prosesu mai PCIC hodi xamada fila fali kliente sira hodi mai presta deklarasaun. Ba kazu osan ne'e ka? Kazu ida-ne'e ita atu dehan de'it katak, bainhira iha Ministériu Públiku prodús ona nia akuzasaun, maka ita foin entende katak ba krime ida ne'ebé. Agora somente presta deklarasaun de'it. Krime ida obstrusaun públika ne'e? Sin. La faz parte. Ita entende katak krime sira ne'ebé mak, ida ne'ebé mak la prevee iha, ida ne'ebé la kompeténsia Gabinete GCC, signifika ba iha Ministériu Públiku Distritál de Dili. Ida-ne'e. Entaun deskonfia ba kazu sira karik? Ita deskonfia ba kazu ne'e, agora prosesu sei la'o hela. Agora arguidu sira mai, suspeitu sira mai preenxe, presta ona deklarasaun. Sei bolu tan iha ema barak sei mai tan. Iha mós sasin, iha mós partisipante sira ne'ebé maka inisia prosesu ne'e mai mós sei mai tan. Inklui sei bolu mós deputada Olinda karik? Ida-ne'e la tama ida-ne'e, tanba prosesu ne'e la inklui señora deputada. Obrigadu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.